Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Breve Reflexão ba leituras sagrada Misa Dominikál Domingu ba dala 23 tempu komún, 8 de setembro, tinan 2019. Ita bele haree fila fali no reflete kle'an liután leitura sagrada sira iha Domingu tempu komún ba dala 23 tinan ida-ne'e nian, konvida ita atu konsentra ba hanoin importante tolu. Primeiru mak ida-ne'e, katak ita ema, ho ita-nia kapasidade umana tomak ita iha, ita nunka sei bele husik ita-nia an husi Na'i Maromak ninia intervensaun no Na'i Maromak nia prezensa iha ita-nia moris. Segundu pontu, katak iha ita-nia moris ida hanesan ema la'o ba Na'i Maromak, ita sempre hela de'it presiza atu halo programa. Katak moris presiza programa. Moris presiza preparasaun. La iha programa di'ak, la iha preparasaun di'ak, ita labele hala'o moris ho ninia sentidu ne'ebé mak di'ak. Terseiru hanoin ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk, liuhusi Sagrada Eskritura sira, ou leitura sagrada sira be ita rona, ita reflete hamutuk iha Domingu ida-ne'e nian, mak ida-ne'e. Katak dalan ita ema sarani nian é dalan krús. Iha primeiru pontu ita hanoin katak, ita hanesan ema, ita Na'i Maromak konvida ita atu sente an nafatin katak ita ne'e Na'i Maromak nia kusta. Na'i Maromak tenke sai ita-nia kusta. Ho Na'i Maromak de'it mak kapasidade umana sira ita iha, bele halo, ou ita bele halo buat barak di'ak liután. La'o ho Maromak, buat hotu-hotu namlele, buat hotu-hotu namlaik, buat hotu-hotu fasilmente atu naksobu. Segundu pontu, atu halo buat di'ak iha moris, iha hanesan ema, loke an ba Na'i Maromak nia grasa. Servisu hamutuk ho Na'i Maromak nia grasa. Atu halo programa ruma, atu halo atividades ruma iha moris, presiza nafatin preparasaun. Ema tenke iha programa ba moris. Ema tenke prepara programa. I ema tenke evalua programa. Programa ba estudu, programa ba halo lia moris i lia mate. Programa ba atu halo buat boboot sira, atu projetu boboot sira iha moris, presiza programa. I buat hirak-ne'e lori mai ita asuntu ida katak ita ema buka nafatin atu prepara an, atu halo misaun sira ne'ebé mak Na'i Maromak husu ita atu halo. Terseiru pontu be ohin ita dehan katak hanesan ema sarani, ita-nia dalan moris ema sarani nian mak ida-ne'e krús. Kristu iha nia evanjellu ohin konvida mai ita. Buat saida de'it mak ita halo iha moris. Tantu servisu ki'ikoan, servisu boot, esperiénsia de'it saida de'it mak ita hasoru iha moris ne'e, fó nafatin mai ita sentidu krús nian. Agora, oinsá, liuhusi kapasidade umana, liuhusi ita-nia programas de vida, liuhusi ita-nia preparasaun atu halo programa sira, atu halo atividade sira, ita buka nafatin atu konsentra an, haree, no sente, no simu Jesus Kristu nia krús iha ita-nia moris. Krús sai sinál importante ida mai ita. Krús sai sinál vitória. Krús sai sinál libertadora ida mai ita. Krús fó mai ita sentidu de vida ida diferente. Ohin loron, ema barak lakon tiha ona gostu moris nian. Ohin loron, ema barak dezorientadu tiha ona ho mundu ida ne'ebé mak demasiadu globalizadu no eletronizadu. Na'i Maromak bolu fali ita iha nia Oan-Mane Jesus Kristu nia krús, atu ita rekonsentra moris, atu ita refokaliza fali ita-nia moris. Katak ho krús, ita ema besik liután ba Na'i Maromak. Ho krús, ita ema bele prepara di'ak liután buat sira ne'ebé mak ita hakarak halo. Ho krús, ita ema sei halo buat di'ak de'it ba Na'i Maromak nia glória. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.